probinsya kang Antiki kung magdaag si Captain Vic Pidilicio. Ana tanan ni partner uming niya tandaan ko ginambal na. First, priority na kita kuno, hambal na kay Pidilicio, ang banwa kang kulasi. Nga sa libor, kung nabatian nyo na sa mga barangay, mura pa salamat na kay partner Romeng. Maskin bukat na nagtinir sa, urata naging bata dyan sa may banwa kang kulasi, nagtinir ta na dyan sa 3 katuig, nakita ng problema. So karon anang first priority nga gingayo, gin kay Captain Vic Pidilicio, first priority, first kam gita kuno, ang kulasi. Partner ay supunibira partner kung ano matuod ang guro ang istorya nga ang imo kita na nga tinutuyo nga tawaan gid priority una anay ang kulasi bago ang bilog nga probinsya ang Antique partner. Ang example ay nagmuno man tanang ang kulasi pwede ilagya ang shipyard ibutang ang nami nga lugar terak na halin sa Landoni pagtus na kanyang kag hider lampas sa nabara pa saka to no pwede diyan no ang kuon ko ay tiraka man ang hindi lang magsabit ibang banwa ay ti maraka nga mga tao ang pwede ka obra pero unahan gid ang kulasi kung unahan ang kulasi ay tirog yang lugar bay or else kundi ti mo maguna sa kulasi kuon ko ay at ang ibang banwa hindi naman sabit ha istoryahan ta lang maplastar man tamo na sa kulasi mahimo ko ka ordinansa nga pasudlan ang nagakinanglan taga kulasi ora pro ra dako nga burawon nga taga kulasi hindi man niya masaid actually no so haiti natural kung sa tawag man blabanwa partner bobit nga hagtanay pwede mo man magatagat ti jabay ang location may rason no example kung di kami magtao kuno ta mayor ay no hindi tatan ka pagaaw di mo anta ka ordinansa dyan di ta kundi si Kapbik magatuman kundi hindi tamon pangad nga may ordinansa hindi tamon support hindi magtawaan kang accreditation ops regyan ko kinanglan mo man kara mag-operate ang sa negosyo may mayor's permit na siguro makapangabay taman kay Kapbik amo dyan kay Lira amo no do 5 mil malang niya ang bilhin to nga 10 mil na taon si Mang Banwa po sadla naman anayaman 5 mil niya mahal ra nga bagay kag may rason ra partner no may mo ra tanan kung tawaan pananglitan ninyo tawaan ninyo si partner Romeng no sa kang katigoyunan man nga magserbisyo digya sa may Banwa kang kulasi kung sa bagay walo man ang SB no kaya guro pwede man natin ni kampanya si partner Romeng niya saraman niya may tinutuyo nga plano kung nabatian man ninyo eksakto ra ni ang importante kara unahon mo gid ang imo silid balay daw sa panimalay ra mong bago ka o magwa ay rata na klaro man nga ginatawaan ni partner Romeng prioridad lang anay ang kulasi bangod nga dagay ibutang ang shipyard pananglitan na magdag si Pidilicio bago ang ambit man ang bilog nga probinsya kang Antique ang plano partner sa nabatian ko partner bukit kulasi lang butangan naka shipyard partner sa sa imo nga brabalita partner kung sa diin pa nga mga lugar partner bilang spokesperson kang PDP Laban no nag-istoryahan ay man guro kamo kang mga plano kaya kung sa diin pa ibutang ang iba nga mga shipyard partner ang shipyard ti trengaan sa tatlok parte ti may ulo lain ang brotan ka ulo lain ang sa tanga lain ang sa buli no so kumbaga hindi man reklamo ti ibang banwa kung manakdak ibi anay unang kulasi iti may andaman dito kumbaga rapta man diyang urubrahan ng tao sa bilog nga probinsya. So karon no nabatian natin to no yata na bilang buket ang korman ng na si partner Romeng naliwan ko kaninyo bilang tana guest na kaya kag bilang spokesperson kang probinsya kang Antique tana kaya ang magahambal no halos adlaw man niya medyo malipat-lipatan na paglibot-libot na kaya time na kaya amat-amatan na gid ka ay bangad nga gin-assign ka na ka grupo kag gilabi na gid ni Captain Vic Pidilicio nga tana mangin spokesperson kang PDP Laban. Kung nabarabatian man ninyo kung ano kalawid-lawid man kung kaisa ang hambal ni partner Romeng, bangad yata na duro ang pag-istoryahan parte sa natawag nga spokesperson. Mananyo raman guro ang natawag nga spokesperson, no? Bukat lang kung nga sa Banwa, Tanaya kang kulasi, bilog ya probinsya kang Antique, kung sa diin may mga programa ang PDP Laban, tana kaya magapalinton sa mga grupo, kag sa mga loyalista, kag diehard nga PDP Laban. So partner, no? Nabatian naman ninyo to ang plano ni Captain Vic Pidilicio,
nga magtukod ta na dya ka si Piard. Balik ka kanimo partner. Halimbawa partner pananglitan no tawaan ikaw kang banwa kang kulasi nga mangin bilang isbi digya sa may banwa kang kulasi. Ano gid bi partner ang first priority mo nga imuon nga ordinansa ay bangod sa pa imo paglibot-libot sa pagtinir mo sa pira ka tuig naman dyan partner nakita mo naman guro ang problema dyan sa banwa ka kulasi. Ano gid bi partner ang priority mo gid nga kuning kaso magdaag ka partner? Kung siyempre ko magpungko ko pa dyan masagadsad ko dyan kara sa banwa kung ano maya dimuon, siyempre kinangdal mo mag-coordinate sa mga opisina kag may istorya sa mga barangay kapitan kung ano ang may sulat nga ano number 1 nga problema mo number 1 problema. So kung ma-identify mo ron ang mga problema riyan ka makaumpisa. Pero ang akin primero laging himuon pagpungko ko example mapilian ako, I will find out kadapat ang kulasi makaangkan tsansa nga maka-witness ang mapumuloyo kung ano garnabo sa ngunyan bayan. So i-insist ko na dapat makaangkan kang Facebook page ang Sangguniang Bayan nga ang sesyon live para ang tanan nga may cellphone nga basta may load lang kag maka-access pwede ka turak kag ma-witness nanda kung ano gnihimo kang anda tagsa-tagsa ka SB member. Ikarwa, dapat tawaan ta ka ordinansa moon guidelines sa may accounting office para basihan ka municipal accountant nga ang mga SB member nga nagaklaim kang rata kag ang representative allowance blang ra no supposed to be balik mo na sa taho para nga gastuhon sa gasolina mo representasyon allowance. Ti ang mga SB member dyan sa Kulasi may mga clustering riyang barangay pero it's sad to say nga kung mamangkot mo sa mga kabarangayan ura matapos lang 3 tuig ura man tananda ginaagtunan. So ang pamangkot, ang rata, bala nagamit sinsakto. Wara. So ang imuon ta, mapasar kita ordinansa, mangin guidelines brasiyan kang accounting office, ngang rata, i-release urihi after matapos ang bulan, once makasubmit ang tanang SB member kang accomplishment, nga ang rata, gingamit na bilang pagrepresentar na sa mga kabarangayan. Nga amo jay ang pamatuod na sa barangay amo yan nag-attend na sa meeting ano ang proof minutes kang sesyon kang barangay officials kang amo yang barangay sa amo jay nga amor adlaw rector man tanan sa amo yang barangay na kag may corresponding documentation pictures kag dapat ang SB member may dara nga mga ahensya kang gobyerno diya sa banwa pasbi kung ang concern about infrastructure usisa na para madara naman sa kunyan bayan kundi darata na ka ini representative from engineering office kag kun parties livelihood gina-discuss das baryo darata na kang representative halin sa DA amora mga plastada i-refine talang ragamay agad ni hindi magawa nga daw income kada SB member ang rata nga dapat ibalik da bilang serbisyo agtos barangay kag agtos nga pumuluyo. Consider partner, pinakasimple niya yung partner. Pananglitan ikaw magdaag partner, ibalikan mo gali ang mga barangay kung sa diin, no, ginagtunan mo, kag pamangkuton, kang mga problema nanda, at least mapalimton mo sa sagod yung bayan, nga ang problema kang amoy nga barangay, bukat tao maambangad nga ikaw mismo, personally, nga nagagto sa dang kapitan, naglibot sa pumuluyo, ay kung nantawon natin partner, kung kaisa partner, no, raman natin ka kung sa mga SB, daw pagkatapos kay eleksyon, daw makambal kita kung kaisa nga dawrat nagabalik din nga mga SB no nga magapangusisa sa may mga kabarangayan nanda luwas tanggid nga may mga tandes giman mga klase SB nga kung sa diin no gibalikan man nanda nga mangkutanan sanda ay bangad nga una nga base may rataran pero nami yung emosisyon to partner nga dapat si live gid man ang session kang SB para mamanaan ka mga pumuluyo.
kausa ni Paulo, pundasyon niya hindi marumpag, nagapamayapag, mga best, iraksada taga. Paulo, Paulo J, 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 Paulo Javier, Paulo, Paulo J, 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 Paulo Javier. Ano ka? Ano na mga kao? Subok rin sa Kongreso, dugungan tikenyo, alisto mga amiga kagamigo, kausa mo, kausa ni Paulo, pundasyon niya hindi marumpag, nagapamayapag, mga best, iraksada taga. Paulo, Paulo J, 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 Paulo Javier, Paulo, Paulo J, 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 Paulo Javier. Joint pain. Mahimo nga ang ginlinan, amo ang injury nga nag-aapekto sa imong ligaments, nga amo ang nagaangot na tissue sa pinakamanatulad nga kung magusto init mag-antos ka sa tinatawag na torn ligament. Makabatyag ka sa daw ginapisga, daw ginipit na sobra kasakit ang nagadulot sa palanghuwag, palamula sang panik, kag tuman kasakit kung ihulan. Hindi na pagpaantosa ang naganingit nga kasakit ang palanghuwag, kag pag-antos sa paghulang. Haplasina sa Nans Liniment Oil. Nans Liniment Oil, isa ka natural remedy para kuhaon ang pananakit sa joints, dala na ang palanghuwag, kag palamula sang panik, hasta magbalik na sa normal ang imo paghulag. Nans Liniment Oil, hindi mahapdi sa panik, nagapalanupso ang iya kabugnaw para kuhaon ang nabatyagan nga pananakit. Nans Liniment Oil, essential oil para instant relief sa ginabatsyag na daw masuka, ginadaga, pananakit sang tiyan, trangkaso, sakit sang ulo, palangatol sang lawas, irritable bowel syndrome, isa na diri ang pananakit sang sulok-sulok. Nans Liniment Oil, mabakal sa mga butika. Life Extension, Vitamin D3. Ako si Jeffrey P. Ganson, ang inyong BC Alcalde dari sa siyudad sa Iloilo, ang isa ka COVID-19 survivor. Ang sekreto kung paano nalampasan ang ining sakit. Amo ang pagtumar sa Life Extension Vitamin D3. Safe kag matuod, epektibo tungod sa pagtumar ko sa Life Extension Vitamin D3. Pagbakod din ang akong immune system. I am fully recovered handa na maghatag serbisyo sa aton kasimano. The #1 trusted brand of vitamin D3 in the Philippines. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life.
Para sa libre pero quality medical check-up with medical doctors, magkanto lang sa Fournier Street, San Jose, Antique. Hello, my loves! Narito na sa Luzon ang kape na pinagkakagaluhan sa Visayas at Mindanao. Ibang-iba ito sa mga herbal coffee na natikman ko. Bukod sa masarap na, sobrang hinahanap-hanap pa ng katawan ko dahil mas lalo akong ganado sa trabaho araw-araw, lumalakas yung aking pangangatawan at pakiramdam ko sobrang healthy ko. Kaya shinare ko sa mga kapwa DJs ko para yung energy namin makapagpasaya sa mga listeners namin bongga. Yan ang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Available na po sa inyong mga paboritong butika. Sunrise, sasalubong sa inyong umaga, mapasila at mapasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee, para sa kalusugan. Rise Coffee, 14-in-1 plus 1. Rice Coffee, puro-puro ang sarap. Rice Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Ari na ang pinakabago at epektibo nga herbal supplement. Evergreen Herbal Capsule. Nagalimpyo, nagapabakod, kag nagabalansi sa mga sistema sang aton lawas. Sang una, nagaantos gid ako sang kasakit sang sulok-sulok tungod sang hyperacidity ko. Pero sang pagtumar ko sang Evergreen Herbal Capsule, na-flush out na ang acid ko kag nagmayo na ang pamatsyag ko. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa Doc Hico Alternative and Health Food Center, San Jose, Antique, kag mga parmasya kag mga butika malapit sa inyong lugar. Ang probinsya kang Antique, buta kang mga butang na atin mapabugal sa bilog na kalibutan. Ang atin manggaranon nga maragtas, timgas na kultura, manami nga palibot kag dunang manggad, taga nga atin pagkamabi-abingon bilang Antikenyo. Bastante dyan nga tanakot agad magbaskog ang ating turismo, nga sara sa mga harigi, kag kauswagan, kag para nga buhian. Hindi pa dyan pag-uyanan, iririmo kita sa pagpaminsar kung ano pa ang pwede ka mahimo, agad nga ang probinsya kang Antique, mas makilala sa bilog na kalibutan. Si Gigi Bautista Diosadya, kaimaw ninyo sa pagbaskog kang ating turismo. Gigi Bautista Joso, Gina G sa serbisyo. Sa liwan, pamatian pagid natin karon, pamangkuton pagid natin ka mga nalain-laing isyu ang isang spokesperson, nga si partner Ruming ay bagad tana kaya ako ang na-assign kaya nga temporaryo nga ang kurman nagya sa may radyo natin Kulasi, atin pamangkuton karon nga parte sa mga nasari nga mga isyu. Yung nga programa ginbaydan niya kang PDP laban kung sa diin yung may nga grupo sanda si Captain Vic Pidilicio ang bilang gobernador, nga dalagan kang PDP laban kagin-adapt nanda sa anda nga grupo si Paulo Javier, kagaya tanda may mga SB, si SB Pride Malunes, si Carlos Belarmino, si Bon Carlo Palacios, si Peb Balisnomo, si Sonny Tunog, si Boyet Javier, si partner Romeng Antonio, kag sino ba gani partner ang mga kagrupo nyo? Si Jimny. Si Jimny nga Magsiko. Kagaya tanda may mga SP man niya. Ya si Kap Nonong Aluipan. Isa at kulakan na SP nga si Atty. Hector Prangi. Partner, ang problema dyan sa may Banwa kang Kulasi, ang health services. Nami at ang hospital, may nagatindag na hospital. Suno, bisa bilang spokesperson kaw kang PDP laban, ano ba ang mga plano kag mga question nga dapat himo ni Captain Vic Pidilicio kung pananglitan tawaan ta na kay katsansa nga magdaog dyan sa may gobernador bilang gobernador dyan sa probinsya kang Antique, partner. Ang plano ni Cap Vic Pidilicio kay Paulo, kay Congressman Paulo, kauna kang pagpungko na sige tanari ang
ay ang hospital tabi probinsya nga padlagan gayud karay. Mga provincial district hospitals panawag ran. Sa Kulasi district hospital ran under sa provincial government. Kang gobernador ko na si Boy X, may mga budget si Paulo nga ginapasulod man, no? Nga gina-credit kang hospital ay kumot magtatay sa nakauna. Isa ra dyan kara ang map lang kung ang problema ka mga tahot lad kung ma-hospital ura tidangpan manawag sa SB tawaan ka SB man kang kuturukan mo blat tawaan kang 500 tawaan ka kung ano-ano hindi giblat totally masulbar maka trespasser iti kung magtao SB man kang mga tag-10,000 bahal ng bagay Sakit sakit man la. Kung may AX man partner, patay rin ka ba kung makakatira? Muhi rin lamon. Antes magabot ang AX. Ang map nga to ni Congressman Paulo, bahal ng bulig. Hay, bilang congressman, o di may budget tanarya ang Congress, ang tawag nga PDAP na bla. No, ang PDAP, nagpainta na ka mga 40 milyones gid. Ginpahat-pahat na to sa Hospital Suililo, may mga hospital man sa Aklan. Nga example, ikaw taga Norte, sa Aklan timong hospital, ay kung taga Norte ikaw, Raya Suililo sa Aklan timong kapadmit, no? Now, kung wala ikaw ti kwarta, once makwalify lang ikaw, magto kay Congressman Paulo Javier, may mo lang sa nakaripiral ka o kung ano nga pirmahan ni Congressman daw itawganan da nga amo diyang anda pasyente i-refer to daw may form na mo nga ginapirmahan lang ka Congressman nga okay. So kung may bulong hospital tanan-tanan nga gamiton libre charge sa PDAP ni o kung sa MAP medical assistance program ni Congressman Paulo Javier. Sudo ka na ami bla nga ma-hospital ka ora Timothy bahal nga gastuhon. Ti kajat na lingin ulo mo gid. Na may gapungko man kita garing lingin ulo mo because wara ti amo kara nga programa. Now, kung magpungko pagid si Captain Dick Pilicio, gobernador, example. Si Paulo Congressman. Ti ko ni may map, diyan nga po ng map. Ti ang anak na gobernador papel, ang hospital nga bakan lang nami ang building, ang kompleto ang facilities, kaga pangsyunar. No? Doktor. Kaga duro doktor. Ang doktor istoryahan. Hindi magdili ang GO. Hindi magdili ang GO. Ito mga support groups na gramong. Support assistance ang anda ginatao. Okay. Ti kung kompleto facilities, may rako dyan nga bulong, tapos nami ang mga doktor, rako espesyalista, kundi nami ang amor blaga daw nami magtiner sa ospital bisang gablatian ka. Kaga pinsar magawing hindi ka magwa ka ba silungon rumabat nimo. Na amor ang ana programa kag himuon na nga first class ang ospital sara sa norte, sara sa central, kag sara sa north, sa south, sa kay Captain Vic Pidaliciora. Ang serbisyo ka mga ospital natin, panamian na. Kaya dumabla. Manugbata, kalang manugbata. Labag man natin mayad ang balan Pero anak taga Kulasi man. Maato din mo. Tapos pasti daraan Timiyad pang si Basti, nga man walang narigto ka tao, kang ang nagapahulag kang ospital. Andabyan pa. Ang andarigto nga serbisyo. Amora, nasa doktor ka libya na nambal mo, partner Bobit, ang doktor, budlay manghay ka doktor nga halin sa ibang lugar. Ang himuon ni Captain Vic Pilicio, amo di ay. Kung din istoryahan na kinang parte sa scholars. Yeah, scholars. Okay. Nga 5,000 lang, bahala ron. Kung makapasar ka o kung hindi, no? Daw ginahimo, pag naiswilahan nga dyan nga, teragmakan nga, kunoon nga, ti papasaran nyo lang kami. Ay ti kung hindi make pasar, hindi make buol kagabil ka amon scholarship. Bisan wala naman anang bata. Kaluoy kang sa kaluoy lang kami strike amor perming nambal na para mabuol na lang 5,000 nga daw gamay man lang manran bakit mahal gid. Ti papasaran lang.
Ti ang kalidad of education, ang kuont na ni Captain Vic Delisio mo dyan, bala. Natuloy ta ang ikasarang kang mga pwede natin scholars. Ang scholarship lang nga bahol, kag pilion ta Kapasidad ang, sandig sa kapasidad. Pwede sa namin scholars kung pulo man kung ano krako sige yun na ran. Pero kung ano nga kursubulan mo, kung bagay blaki-blakian mo man bla. Kung sang kataho nga pobre, let's say for example, wara-wara taho. Pero ang kalidad kay estudyante, pwede ta na magdoktor. Ratag makan kang probinsya kang tikip eskwelahon kang probinsya sa full nga bayad full scholarship. Agad lang makaproduce kita Kang doktor. Mga Hay kinanglanon natin ra sa ospital kay mag-aangkla ra sa health program natin. Amura hambal na. Oh, example may bata ka partner mo bit. May kapasidad. May kapasidad may bata mo nga si Angel. Mangin doktor. Dapat kwarta takon. Ay ura kat kwarta ti kundi makakuon ka nga ti mistra lang ka ga. Sundal ra sa tanay mo. Miyagwag mistra ti. Gamay gasto. Gamay gasto. Oh. Ay ti ko doktor na mahal gyud ka gasto mo. Ti karon. Kung kinanglanan ka probinsya para magnami ang health services na, hay ti kumpleto facilities, problema natural ang doktor. Ti sinuayran mo. Hay doktor to sa ibang probinsya daw wala mo ti iPhone to ti direktor man sa nandar pa. Partner kapadlagan man dito man sa ibang nasyon man. Oh. Na ang imuon nga mapaeskwela ang probinsya kang pobre pero qualified nga mga estudyante nga angay magdoktor. So kuha na ang pobre lad pwede ron May mangin doktor. may mga doktor halin sa pobre. Hay kadya kun ang makita mo lang makabugal ka amurang profesyon ng mga manggaranan lang mo. Mga doktor lagi mga Nanay na doktor man. Kag mga well-to-do nga pamilya alin sa well-to-do nga pamilya. Pero makonti mo sa pobre alin, mga doktor ka uragin. Maski nurse lang ganin, hindi ra kan pa-nurse. Hindi ron. So amurang plano na nga blakion ang mga scholars kung may dyan nga aram nga bata pobre-pobre kag pwede mangin doktor paeskwelahan kang probinsya. Bakan at 5,000 tao ubuson kang probinsya ang resources na para makaproduce kang pobre nga doktor agad ibutang ta mag-aangkla sa health services. Ra partner no, bag-ulwat yan natin nga nabatian pero gapaborya sa mga may mga potensyal nga mga bata sa mga ginikanan no. Bahal yang pabor no nga dapat no nami gid yang pinakanami gid yang plano nga may mangin doktor ka natin sa pirakadlaw nga pobre nga makasarang mag-eskwela bangod nga may aram. So karon ang problema gid man no nami man nga na plastar man kang spokesperson kang PDP nga may kumaskin may kapasidad ang imong bata bangod nga hindi ikaw kasarang kung mga mayra maestral ka o partner hindi ikaw sarang pa eskwela ka mangin doktor unless ang nga doktor kung nilang tawon natin doktor lagi rin ng mga ginikanan kag balik tabla partner sa map ang map ka partner bakal gito na bulig na daad kung ginsigi no kaya nga administro ng map bangad nga sa pandemic bakal to daad gin bulig na ang pamangkot diyang ka partner andot nga gindura no kayang administrasyon ang map nga to partner sa ano bala nga rason sa imo bala pag binag-binag ano bala nga rason nga to bangad nga unang bis lang tawon natin digyan mong sa map kung ilang tawon natin partner daw what corruption bangad nga ti kung isipon mo ang ginamainos lang na partner sa ginapirmahan ka sang tag 50,000 bla ang kauna mga services dito sa mga Iloilo sa mga may tao kanimo kapapil ang halimbawa nangayo ikaw diyan sa may taga-klase ikaw idaron mong pasyente sa Iloilo may papel lagi ta na rin nga daw kung magasano ang pirmara nga kung pira silid na so karon gindura anong rason nga dapat kinanglanon natin to kang mga antikinyo dapat kara sa ura kamaan may kauna kang tsimpo kang mga beer may budget rin tanaran nga ginpatipa tanda suno kang sa spokesperson kang PDP laban no nga naginabutang nga daw 40 million so karon kung ibutang na ng 40 million kung patipa mo ang 40 million sa project kung may SOP ka man ang public knowledge man niya guro ang natawag nga SOP mag 10% lang sa 40 million di may 4 milyones ka pero kung patipa to sa health services guro daw rat commission ka to nga matabo mura guro sang kapunto nga gindura guro kadya nga administrasyon ay importante ito katama partner sa imo pagkamaan partner ano giblayhan ang rason yang karan nga dataw gindura ang tunga programa nga nami nga programa partner Ang hambal ni
former Congressman Paulo Javier, antes ta na maghalin. O di bala si Loren. Okay? Loren. May bilin pa to sa Iloilo nga da mga 40 milyones. Gingamit pa nanda to. Ura, ginbual ni Paulo gingamit pa nanda to kang nagbalas ng administrasyon, meaning si Loren gingamit nanda. Ginamit na. Ang paabot man kato nga dapat padayonon dali iti kontrolkan mo nami ngari hindi ta kahambal kung andat nga ura naging padayon, di ba? Po manaan ni Loren nga gingamit na pangbilin nga kwarta ni Paulo kato. Oh. May awareness kitanda. Oh, manaan na. Ang problema ura lang na budgetan. Naubangad ka to, umpisa ka to, ang mga antikin nyo, sukaran. Nagtalang-talang. Talang-talang. So, sa mga butanti natin, no, bakit kuon man yung pili ka mo. Una nga bis, ang may natawag nga pagkabalaka. So karoon ng health services, kita ang pinaka-importante. Sa mga politiko diyan, mananyo roman guro, urat nagaparapit ang tao kaninyo nga mangayo para sa bugas. Urat nagparapit kaninyo, mangayo kang para barakal dapli. Urat nagparapit kaninyo kung sa diin, mga simpleng mga bagay lang. Kundi ka parapit ang tao, bangad sa emergency, bangad nga may na ospital, no, amura gikadaraman, may namatyan, amura ang awareness ka mga politiko. So karon bahal rin to dad nga pabor, hindi rin to dad nagparapit sa mga SB, sa mga barangay kapitan, diretso tandaran daad no sa probinsya, pras ka sa congressman, kung sa diin wala man ginapili kato ang dapat ginatawan, ang ayo lang daad nga dapat ginpadayon to kang kayang administrasyon nga ang amo to nga klasikang programa. Ayan sa gapamati kadya masugot kamo ayhan nga ibalik pa to nga klasikang programa nga kung sa diin hospital ikaw hindi kamo mabudlayan kung sa Iloilo, kung sa may Kalibo. So karon mapangkot kaninyo. Gusto ninyo ibalik? Kung magsabat kamo kanaken nga gusto ninyo ibalik ninyo ang nag-obra kato. Amo na pinakasimple. Kung gusto niyo ibalik ng programa kang gobyerno nga kang chimpo kang mga biyer, ibalik ninyo man ang nag-obra kang programa nga to. Amo lang ran ang gusto ka palinton namon kaninyo no. Bilang angkor temporaryo nga angkorman, dapat i-mindset natin ang bakat sang kapolitiko nga kung sa diin no, popularity lang nga may nadara kita sa natawag nga pagkabalaka ay kung lang tawon natin napili kita kang politiko nga bakat temporaryo kundi nga mangin priority na ang probinsya kang Antique. Yan ang pinakasimple. Ambal ko nga temporaryo, parehas kang una kang may nagdalagan bilang congresswoman digya sa may probinsya kang Antique. Nagguruwa ang tupad, ang duli. Ano ka nga natawag ka to? Temporaryo lang to. Sa diin ng kadya to. Wala rin. Pero dapat mapili kita kang politiko nga priority na kita nga pumuluyo kang probinsya kang Antique. Amo lang ran ang dapat natin paminsarin sa kadya nga warat ang hindi ka mo magsabat nga kung sa diin nga maskin sinulang ka pungko amo mangyapon pangabuhi. May pagbag-o kung bangad ang aton leader warat corruption nga involved. Kagya partner sara. Ano balay partner katuod nga kung magdaog man si Captain Vic Pidilicio hindi na kuno pag-ibulan anang sweldo. Ano katuod partner bangad bilang spokesperson kang PDP Lapan kagaymaw kamo permi ni Captain Vic Pidilicio ikaw guro kaya makapabutyag kag mapatihan mangguro kang pumuluyo kang probinsya kang Antique bangad nga spokesperson ikaw kang PDP Laban ano balay katuod no ang nabatian ko nga mga istorya nga kung magdaog man si Captain Vic Pidilicio hindi na pagbalaan ng sweldo partner. Iba ka makoon nga may dyan may iba ko na nga gambal nga hindi mabalang sweldo pero natabo na bagal man no. Diyan si Captain Vic Delicio kilala diyan ka nakakilala ka na man of may integridad. Bisan direk nang lanya ko noon nga pirmahi. Tumanan at nadya kag hindi nagmag nang lan kwartaman. Ay na kunta na papambalan. Nag-intra pati mo sa politika kag pukpukon ulo mo martilyo. Di ba? Tenga na lang gusto mag-uhon ang dapat mag-uhon nga makabulig sa tao nga mga programa. Sakto ra. Ang ambal mo, partner Bobit nga kunta na magdaog hindi na pagbulaan ang ana nga sweldo. Itao na sa mga pira ka grupo, plasbi grupo ka mga malnaris nga bata, grupo ka mga kamalaman, mga ano tawag ka grupo nga to Sa mga disabled para guro maamuran basta i-donate na sa mga nagakinahanglan ang nasweldo. So areya pa matuod nga
may sinseridad tanatana Sa pagserbisyo. sa pagserbisyo. Hindi tana kinanglan magserbisyo bangad kinanglan na ang kwarta. Ano pa ikurakot na kaya sobra ka. Ura man ta. Ura naman ginahambal eh. Kung na interviewon ko ran, hindi na pambalan na nga rakaan ng kwarta, ura na gaginambalan. Basta dito lang ka ng sadok kagang ang sadok kag kulintas. Gani ang kulintas partner na mata-mata na kuno tara sa Palawan kag sa Wheeler. Ang ko na, idan ka ng sadok. Di Urat gusto buhin. urat buhin. Manan nyo rin man na kuno na gusto pala. Apo ta na marikudo, bay. Ako marikudo. Ti ano lang. Now, ang ambal nati, ano pa ta na kinanglan ko? Hindi, ura tanan nagakinanglan ka, amo kara. Ang gusto na lang sa antike, mangin may naswago kita kag makabulig. Hay ang ideya na blara mo pertik nami. Gagata anong utok sa tawag ideya kung paano paugwaden ang pagabuhi at taho. Inauna sa personal na, nag-ugwad ka na pagabuhi na say makas. Makas. Orawan. Daw hindi makakuon man ikaw nga hindi makakuon nga. Ura dya ti igo istorya na dya. Inauna hosto king. Tao nga halin sa pobre. Naghimakas. Ura ti kung ano ang record. Ura ti dagta. Ti hindi ka magpati na kag kung pamatian mo hambal na realistic ka tama pasbi magpatinda ka shipyard. May kamaturan. May kamaturan ay dyan tanadan sa sistema nga na. Kag, once magtinda ka na, hindi makamagpati, luwas lang kung i-ignore mo hindi pag-intindi yun. Shipyard na nga rimuon ang patukudo mo sa antike, hindi ka maugwad. Kag may punto ta na partner sa akin pagka imaw man kay Captain Vic Pidilicio, ang punto na nga mabuhinan no ang mga sakada madura ay gusto na ang mga sakada makaimaw sa ng pamilya. So karon bahal ang posibilidad no kung may shipyard kita sarara mong kasolusyon. Amora man kung isa ata sa noo hindi ta madura sakada. Pero taway nyo tsansa si Captain Vic Pidilicio kag magtukod yang shipyard sa Kulasi makambal guro kamo nga nagbag-oran yung pangabuhi bangad sa sangka leader na konsidiin may gusto na Captain Vic lang tana ligasiya na sa pirakadlaw kunura rin tana makita nga angin pabili nga ligasiya dyan sa may probinsya kang Antiki maginhuwaran no? Ka mga leader nga mga masusunod nga mga leader. Now, Sige. Gali, na may panawagan ya. Kung sino ang nakakita o kung nakapurot kabii kang plastic envelope nga may silid nga papilis nga may photocopy kang ID ni Captain Luis Anyap, Kapitan kang Barangay Kamansian. Diyan nawigit talin sa Kamansian, pagto sa Banwa. Kung sino nakapurot liog lang tugro sa fire station kang Kulasi o kung sa barangay hall kang Barangay Kamansian, durugid nga salamat. Kung sino ang nakakita may padya ang nagapanawagan Mrs. Iwag. Nabatian ninyo kung sino nakapurot yan kang envelope, kabii. Plastic envelope nga may silid nga papilis nga may photocopy kang ID ni Captain Kapitan Luis Anyap kang Kamansian. So partner no, makita natin nga kanami nga mga programa ay suno kay Captain Vic ang kadaragan na kuno buket ang kadaragan na kundi kadaragan kang mga kubos. Buket kun ang ginasinggit pagbago ang ginasinggit nga may pagkabalaka nakita nyo kung sino ang nakabati kay Captain Vic maghambal no sa naka-attend dawrat negative gid nga nabatian ako sa akin paglibot-libot puro lang hambal kang tao nami maghambal si Captain Vic Pidilicio. Ay ang rason buket tanaya sanay nga politiko ay ang sanay nga politiko nami ta magpangyamis ra ka istorya beginner tanaya hura kagi kagawad ang natubang na permita na kaya mga profesional mga taga-ibang nasyon. So karon bilang dalagan ta pamulitika dia ang ginadaranat na professionalism buket bilang politiko ay ang politiko bla mangambal ikumpara nyo kay Captain Vic Pidilicio imong partner sa pang imaw nyo ni Captain Vic Pidilicio ang sangka politiko kag sangka profesional nga nangin politiko sa imo nga paglantaw kay Captain Vic Pidilicio i-compare mo sa mga politiko na na professional tana ang pangdarana sa may paghambal-hambal na partner. sa experience ko lang man iba may bulatik mo. Pero politiko. may bulatik. Hindi gid man ra kinanglan banwa
nga bulatikan mo taho, agad magpatik nimo na daw ka unrealistic riya. Kay Captain Vic Delisio, kung makaangkan mo tsansa, para may dyan makot tsansa, pamatiin nyo. Ura ti sakit nga daw gabinutig ba, no? Kag ura gambal nga hindi na mahimo, no? Tuod tanan nga ginahambal. Kag ang taho sa personal nga imawan mo nga daw wara kagid ti iPhone. Sobra ka buot. Puro nami lang tao mamati ka na samtang nag-istorya, may sense of humor man pistoryahan. Makadlaw ka man. Kisa ako no gatupang ka. Bagay, Oo. Kung ga kursyon ti mo magatubang ka na, hindi bunuhon ng ikaw, hindi amor tsura mo daw pinaksiw na. No? Gusto na happy kita. So, Dora, ikaw man partner mo ti panahon. Ay, wala na kami ti panahon. Imawin nyo logit siya kami sa ni partner Roming, no? Alas 6, bago takop natin. Kung imbitaran mo ako sa sunod, hindi maging magadawadlaw. Hindi. Kaya kapag mo. Si partner Roming, no? Si partner Roming, depende lang ra sa availability kang time na ang pwede ta na kung importante gid nga kinanglan ta na nga magambal sa radyo bangod sa bilang spokesperson kang pwede pilaban niya sa may banwa kang kulasi magaimaw natin pero bukat rengkon nga adlaw-adlaw bangod ako ta na ang inbulis na ako temporaryo nga ang korman mabaga balik man talaya kung ano man ang resulta kagkabay pagid no nabatian nyo rin ta na to ay kaya ta na direktar ta na nga ako ang makamangkot kay partner Roming kang anang plano no duro pa guro kaya mga plano na kaya sa kuning kaso nga tawaan nyo ta na tsansa bukat lang kun pagi sa Miracle Oil no nga magbuto kamo kana kundi nga ilang taon ninyo ang kapasidad na ay nabatian nyo mangyapon to ang namal na kay na kag sa mga amigo ko gali basi matingala kamo nga wala tarang kamo mga matawag bangod yata na ang nga programa ginbaydan kang PDP laban no amoran nga basi matingala kamo ay bubit wala na kinlawag rin to aw migway man kami pero ay rata na pagistoryahan lang natin liwat ra ay lain na kaya ang programa kaya ginbaydan na kang PDP laban ang oras naman alas 9:05 ran magatakop yang programa partner salamat gid no ay gintawan mo man ako no kang maniki nga tsimpo bilang spokesperson kang PDP bagad manan ko nga dapat malibot ng kamodad kaya partner sa ibang barangay basi kimbiyaan ka kay mao mo so karon nabatian man natin to bilang bakat angkorman bilang spokesperson kang PDP laban kung ano ang plano kag tinutuyo kang mga PDP laban sa diin imawin nyo liwat ako sa Romaan alas 6 hasta alas 8:30 durugid nga salamat sa mga listeners naman digya sa Banwa kang Kulasi bilog nga probinsya kang Antiki kung sa diin durudurugid nga salamat sa inyong pagpamati kag kabay pa nga nakabuol kamo ka mga ihimplo kung paano magbuto ako ya si partner nyo bubit sa kanginan nangin temporaryo nga korman kang radyo natin Kulasi durugid nga salamat sa mga listeners. Pero pwede mo man sanda ka na lawagan.